Bak droeneuh ureueng inong. Na malaikat khusus nyang geujok lé Allah, khusus keu droeneuh inong, keu droeneuh inong-inong. Malaikat teuh, malaikat nyang jaga rahim. Malaikat nyang geujaga janin. Makanan geutanyoe neukirém lé Allah Taala meulalui deungon taloe pusat. Nyang disinan geutanyoe hana payah takeureuja, hana payah tajak u blang, hana payah tameukab, hana payah tamagun, hana payah tajieb ié. Sapeue tan, Allah cuman menanamkan gaséh sayang dalam até mak. Geupeuduek gaséh sayang dalam até yah. Nyang ka jeuet geutanyoe ureueng inong watée teungoh tameungandong. Lakoe geutanyoe, calon abu aneuk miet geutanyoe, lam tiba-tiba göt akai. Nyan lakoe göt. Nyan lakoe saboh macam, ka nyan keudroe. Nang geuteupeue pih peurumoh geuteungoh mumè nyan. Oh, poh 7 malam keudroe. Nah, poh 7 nyoe teubiet, poh 7 malam singoh woe. Pat lalée, keudè kupi, peubuet, peuteuk-peuteuk chip nyan keudroe. Nah, ka jeuet lahé aneuk, aneuk cangguek tu. Ka geukeubah gaséh sayang dalam até mak, geukeubah gaséh sayang dalam até yah, nyoe neupeugah lé Allah Taala bak geutanyoe nyang ka lahé. Mak tanyoe geubri bak tanyoe ureueng inong geubri keukuatan, lé linto geutanyoe geupuwoe makanan. Cuman geukunyah, tanyoe hana igoe teuh lom dalam rahim ma tanyoe hana igoe teuh. Hana igoe, hana teuha babah, hana sapeue-sapeue, nyang na lé geutanyoe mata teupet. Allah memudahkan urusan. Karena geutanyoe ka udeb dalam alam rahim, tetapi lé geutanyoe peureulée makanan. Pane makanan nyan? Makanan nyang geupajoh lé mak, nyang geumita lé ayah, geupuwoe u rumoh, geupajoh lé mak, nyan ata nyan jeuet keu darah lom, tapajoh lé geutanyoe. Ka trok watée, maka Allah Taala neuwakilkan malaikat mewakil malaikat penjaga rahim. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Lôn peulahé gata, hai manusia. Artinya, aku wahyukan kepada malaikat, malaikat yang menjaga rahim ayah, malaikat yang menjaga rahim bundamu. Dengan kudrah dan iradaku, aku keluarkan kamu daripada rahim ibundamu, sehingga engkau lahir ke dunia. Nyoe tanyoe geupiléh lé Allah Taala manusia nyang lahé. Watée ban trok teuh, watée manyak teuh tanyoe, na jaroe hana meugerak-gerak, na mata hana takalon, na punyueng tidak mendengar, na babah hana tapeugah haba, na lidah tidak berbicara, na gaki tak berjalan, punya hati tak punya perasaan. Nyang na geutanyoe watée teungoh manyak teuh nyan, klik sabe-sabe. Nan tukon aneuk miet nyang lahé u donya nyoe klik. Mandum aneuk miet nyang lahé u donya ban trok ban lahé bak ma, begitu iteubiet u luwa, ban geumat lé bidan, ubé raya jiklik, ceukang imong. Na aneuk miet nyang hana klik até lahé? Na cit. Tapi susah teuh meunyo aneuk miet han item klik. Nyan trok bak tingkat tapeuduek teuhubong tadée. Hal nyan meunan ipeugah. Ha, iyue adée aneuk miet, iyue tiji, ha, iyue tung, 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 ulée uyueb ngon teuthô-thô. Berarti meunyo hana taklik susah geuh. Nyan asai ka taklik geutanyoe ka geukhém ureueng. Na ureueng lom geupeugah ka klik beuraya lom. Meujiklik teuh hai piôh-piôh, tiga ngon ma klik. Ha, ma, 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 manyak-manyak that. Teungoh-teungoh jeuet keu aneuk gob ka hawa jeuet keu ma. Ha, teuklik aneuk meuklik teuh mandum ban saboh rumoh. Ai, ai, lagée burông. Ha, malée teukeudeh. Han tapeukawen, mau ma. Ha, di hana aneuk pih mau. Hana meuho lakoe mau, dumpeue mau. Ha, gohlom geulah pih ka hawa na lakoe tu. Manang di lakoe gohlom, ha, jatah jeuet keu peurumoh, ka jak mita peurumoh. Ha, tanyoe ureueng nyang keuneuk-keuneuk jeuet keu lakoe, keuneuk jeuet keu peurumoh, nyan akai beugöt-göt ileumèe beutheb-theb. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong nyang beujai ileumèe agama sajan deuh. Karena ureueng inong adalah madrasatul aula lil aulad. Kaum perempuan adalah pendidikan pertama bagi anak yang dilahirkan. Beugöt akai tanyoe ureueng inong beupanyang-panyang tajak beuet. Ka lahé tanyoe u donya. Hana meugerak-gerak, mè-mè, hana mè-mè, inan tabe-tabe. Tapi mak geutanyoe, nyoe tanyoe droe nyang ka jeuet-jeuet keu mak. Droe neuturi aneuk droe nyang manyak, nyang mantong mirah nyan. Nyan neujok bak abu, ban siuroe hana jeuet keu buet. Iklik aneuk bayi, geucok lé abu, geuamé bak mok. Geupike hugok. Adakala geucok geupike layôn meutamah raya iklik. Nyan tanyoe ma tateupeue kheun. Meukeupun jak peuéh lé lam ayôn. Man kadang teungeut ni, kon teungeut igrah keunoe neumé, pan teupeue deungon grah. Tapi begitu neucok lé droe, neupeuduek, neupeutoe ngon badan droeneuh, seungab laju. Nyang ka jeuet aneuk miet watèe ka ubé-bé inong, sigoe-goe kan. Sigoe-goe nyan, walaupun jih ka rayeuk, ka ubé-bé inong ka raya. Nyan ya éh lam lungkiek geutanyoe, tanyoe tadhôi. Peue lé kah ubé raya ka meuphok, phok, phok, phok keunoe. Ha, kon hawai nak com bèe gitiek mai. Nyaman di aneuk miet, nyaman ijih teuka tong nyoe. Na bèe bak mak, na bèe bak yah, nyang hana bèe apa laén. Adak seungam-seungam alang mangat. Hai ka 7 uroe teungoh hana teumanoe. Tapi hana peue-peue. Nyan gaséh sayang Allah, nyan rahmat nyang keuneuk peugah. Mandum nyan, nyan ka na takra, kan haba bangai. Rahmat Allah, nyan ka lheueh geutuléh dalam kitab majlis, nyang bahwa itu gaséh sayang nyang neubri lé Allah melalui ayah dan bunda. Ka jadeh lahé aneuk keunoe dunia. Watèe ka lahé aneuk, Allah Taala geubri ie susu. Cuman ngon dua krek urat. Na dua krek urat nyang berlaku khusus untuk dipompa ie susu. Watèe aneuk geutanyoe ipeuduek babah bak peuténg susu, nyan langsong teuhah. Peue teuhah? Teuhah utak tanyoe rot keue. Nyan glah laju pikeran teuh. Óh lheueh nyan óh watèe ipomp teuhah utak rot likot, dipompa darah geutanyoe lé jantong. Göt dipompa darah. Sehat geu ureueng inong nyan. Nyang ka jeuet ureueng inong nyang teungoh meungandong, ureueng inong nyang teungoh menyusui, jareueng that ureueng inong sakét. Pakon? Geupeusteril lé Allah. Nyang paleng hebat, ie susu nyang na bak ureueng inong otomatis. Na remote control. Meunyoe teungoh musém ujeuen, ie susu nyan hangat. Meunyoe teungoh musém tarek uroe, ie susu nyan leupie. Pakon? Han patéh dayah man maya. Adapun ingat-ingat keudroe nyan na. Bèk na bi kabu nyang keudong rasa. Lidah ka lagèe lidah meuruwa, pane na ka tubai. Adapun bèk na cok droe na jép, ipat hana goh leupie meuteuk. Kon lidah tanyoe, lidah bayi. Lidah bayi nyan sensitif. Nyang ka jeuet kon hana aneuk miet, meusé teukeudi teungoh cot uroe tarek. Uroe teungoh göt tarek, teungoh göt seuuem tanyoe tawoe i blang. Aneuk tiba-tiba geurak. Hai deungoe sapeue? Tacok lé geutanyoe langsong tajok ie susu. Na pernah aneuk geutanyoe han jadeh ipiep. Tutong bibi angoh lidah. Han, nyan leupie maken göt iji ipiep. Itanyoe hék kok hék teuh, tapi iji aman. Rupanya Allah Taala na neupeuduek sesuatu ipat dalam tuboh tanyoe ngon seutèl ie susu nyan. Neutanyong lé Allah, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat yang mana yang engkau dustakan? Pakon jeuet keu pengkhianat geutanyoe? Tukadziban neupeugah lé Allah. Tapi sampai dengan detik ini kita masih untuk melawan Allah. Bèk lé syara meutuah. Ha, nyan hikmah ka lahé tanyoe u dunia. إن الله وملائكته.